We need to take responsibility for our children. Il nous faut être responsable vis-à-vis de nos enfants. All right? Okay. And let me explain something to you very quickly about that. Et laissez-moi vous expliquer quelque chose rapidement à ce sujet. Now, how many of us want to be Christians? Combien d'entre vous souhaitent être chrétiens? How many of us want to go to heaven? Combien d'entre vous veulent aller au ciel? You all want to go to heaven? Tous veulent aller au ciel. How many of you want your children to go to heaven? Et combien d'entre vous veulent que leur enfant aussi aille au ciel? Yes? Now let me explain something. Donc laissez-moi vous expliquer quelque chose. Your children are not just going to show up in heaven. Vos enfants ne vont pas grandir et puis être translatés au ciel. Okay? Children will not make their own choice on their own for Jesus. Et les enfants ne prennent pas leurs propres décisions concernant Jésus. All right? It is up to us as parents. Cela est notre responsabilité en tant que parents. To train our children. D'éduquer nos enfants. Okay? To habits of obedience. De leur inculquer l'obéissance. Okay? To train our children to courtesy. Courtesy. De former nos enfants au sens critique. So this is our job. À la courtoisie, pardon. Okay? Enseigner nos enfants à être polis, à être courtois. So this is our job as Christian parents. Et ça, c'est notre travail en tant que parents chrétiens. If you allow your children just to do whatever they want, si vous permettez à vos enfants de faire ce qu'ils veulent, because we are fallen human beings, parce que nous sommes des êtres humains déchus, children naturally choose that which is bad. Les enfants naturellement choisissent ce qui est mauvais. Okay? That's just nature, human Parce nature. que c'est la nature humaine. So it is our job Donc c'est notre responsabilité to train them to different habits. de les former pour avoir une habitude différente. And you have to understand that children Et il vous faut comprendre que cela, les enfants, pass off bad things to each other. passent d'une mauvaise chose à l'autre. You ever notice children when they get around each other? Vous avez déjà observé les enfants lorsqu'ils se rencontrent Doesn't matter what culture you're from. Qu'importe de quelle culture vous êtes. Doesn't matter what language you speak. Qu'importe la langue que vous parlez. Doesn't matter what country you live in. Qu'importe le pays dans lequel vous vivez. Do you allow children to get together? Si vous permettez aux enfants d'être ensemble, without parent supervision, sans aucune supervision des parents, they naturally share bad things with each other. Naturellement, ils vont choisir à faire des choses mauvaises entre eux. That's what they do. C'est comme ça qu'ils fonctionnent. That's their corrupt little heart. Ça, c'est lié à leur cœur corrompu. So we need to help them with that, okay? Donc il nous faut les aider à ne pas agir comme ça, n'est-ce pas? Amen? Amen. You know, it's funny, some parents get mad at me for saying those things. Et vous savez, c'est intéressant, il y a des parents qui ne sont pas contents, qui m'en veulent lorsque je parle comme ça. Say, I don't like what you said. Je n'aime pas ce que tu dis. And a few years go by, et après les années passent, and they come to me weeping. Et ils viennent me voir en pleurant. Please pray for my children. S'il te plaît, prie pour mes enfants. They're in the world. Ils sont dans le monde. They don't love God. Ils n'aiment pas Dieu. Okay? So let's do our job. Amen. Donc accomplissons notre travail, d'accord? All right? Vous êtes OK? All right. Continuons. I think that we as Christians need a lot of training ourselves. We need a lot of growing to do spiritually. Et nous, en tant que chrétiens, il nous faut être formés, éduqués aussi pour pouvoir grandir de façon spirituelle. I'm very thankful that the gospel Et je suis reconnaissant que l'évangile can bring us higher. peut nous rendre capables de nous élever, de grandir. Amen. Amen. How many of you? You're all very quiet today. Mais vous êtes vraiment silencieux aujourd'hui. It's always. You know, it's funny. You know, it's funny. Vous savez ce qui est marrant? It's always easy to say amen. C'est très facile de dire amen. To things that we learn in our minds. Des choses que nous avons appris. You know, we hear the Bible. Nous avons entendu. Oh, amen. Amen. Oh, amen. But things that go to our hearts. Mais des choses qui pénètrent notre cœur. Oh, it's sometimes difficult. Des fois, c'est difficile. Isn't it? N'est-ce pas? Yeah. How many of you believe in the Elijah message? Combien d'entre vous croient au message d'Élie? That before the Lord comes, He'll send the Elijah message. Qu'avant que le Seigneur ne revienne, il y aura un message d'Élie. Has anyone ever read the Elijah message? Quelqu'un a-t-il déjà lu le message d'Élie? Has anyone ever read what the message is before Jesus comes? Vous avez déjà lu le message qui est dit avant que Jésus n'arrive? Maybe I should read it to you real quick. Je vais vous le lire rapidement. Amen. You're not afraid of the Bible, are you? Vous n'avez pas peur de la Bible, n'est-ce pas? No. God is trying to save us. Amen. Dieu essaye de nous sauver, n'est-ce pas?
Malachi chapter 4. Allons dans Malachie 4. And we're going to use this scripture to move on to our study. Nous allons utiliser ce texte comme tremplin pour commencer notre étude. But let me just go ahead and give you this Bible scripture very Mais quickly. laissez-moi vous lire ce texte biblique rapidement. Malachi chapter 4. Malachie 4. And let's read verses 4 through 6. Et lisons les versets 4 à 6. The Bible says this. La Bible nous dit ceci. Remember ye the law of Moses my servant, which I commanded unto him in Horeb for all Israel, with the statutes and judgments. Behold, I will send you Elijah the prophet, before the coming of the great and dreadful day of the Lord. Verses 4 and 5. Souvenez-vous de la loi de Moïse, mon serviteur, que je lui commandais en Horeb pour tout Israël, avec des statuts et des jugements. Voici, je vous enverrai Élie le prophète, afin que vienne le grand et redoutable jour du Seigneur. All right, so Elijah message has to come before Christ comes. Donc le message d'Élie doit arriver avant que Jésus ne revienne. And what will the Elijah message do? Et que produit le message d'Élie? In verse 6. Là, on trouve la réponse au verset 6. And he shall turn the heart of the fathers to the children, and the heart of the children to their fathers, lest I come and smite the earth with a curse. Et il tournera le cœur des pères vers les enfants, et le cœur des enfants vers leurs pères, de peur que je ne vienne et que je ne frappe la terre d'une malédiction. So family restoration Donc la restauration de la famille is a part of the last day message. fait partie du message du dernier jour. Hearts of parents must turn to their children. Le cœur des parents doit se tourner vers le cœur des enfants, Hearts of children must turn to their parents. et le cœur des enfants doit se tourner vers le cœur des Okay? parents. The gospel must work for us in the home. Et l'évangile doit agir dans nos foyers. Otherwise, Autrement- it has no power. Autrement, cet évangile n'a aucune puissance. Matter of fact, I'm going to see if I can find a quote very quickly from the Spirit of Prophecy. Je vais voir si je trouve une citation rapidement dans l'esprit de prophétie. So let's notice something. This is coming from Adventist home. Et cela est issu de foyer chrétien, je crois, c'est ça? I want to read a couple quotes. On va lire des citations. Alors, une famille où règne l'ordre et la discipline témoigne davantage en faveur de la religion chrétienne que tous les sermons qui peuvent être prononcés. La même page. Did you hear that? Page 32. Page, Adventist home, page 32. Foyer chrétien, page 32, paragraphe 1. Okay, read that one more time. Une famille où règne l'ordre et la discipline témoigne davantage en faveur de la religion chrétienne que tous les sermons qui peuvent être prononcés. Did you hear that? Vous avez entendu cela? Let me read another sentence. Laissez-moi vous lire Just une go autre... down two paragraphs. Two paragraphs. Ouais, ok. Down two paragraphs. Where it says our business in this world. Ok, I got it. Yeah. Alors, une telle famille fournit la preuve que les parents ont réussi à se conformer aux directives divines et que leurs enfants sont prêts à servir Dieu dans l'Église. This will recommend the truth as nothing else can, for it is a living witness of its practical power upon the heart. Ok, la plus grande preuve du pouvoir de la religion chrétienne qui puisse être offerte au monde est la présence d'une famille où règne l'ordre et la discipline. All right? Keep on reading. The next sentence. Une This will recommend- telle famille constitue plus que toute autre chose un argument en faveur de la vérité, car elle est un vivant témoin de la puissance effective de cette vérité dans le cœur humain. And the next sentence. Le genre de piété d'une famille se reconnaît au caractère qui se forme dans son atmosphère. Les actes parlent plus fort que les belles professions de piété. Alors, quelle page? C'est toujours la même page, Foyer chrétien, la page 32. You read that? Actions speak louder than the most positive profession of godliness. All right. So, friends, how important is it that we take care of our children? Alors, d'après ce que nous venons de lire, vous voyez l'importance pour nous de prendre soin des enfants et de bien les éduquer. How important is it? Quelle importance cela a? You were all so loud saying amen yesterday. Et hier, quand je prêchais, vous parliez fort. I was teaching Amen. prophecy. Amen! Là, No! je parlais de la prophétie, il y avait des amen qui fusaient. Now you're all very, very quiet. Mais là, aujourd'hui, vous êtes très, très silencieux.
How important is it À quel point cela est-il important that we raise our children correctly? que nous éduquons de façon correcte nos enfants? Mais ça va dépendre pour leur salut, c'est important parce que s'ils ne sont pas It's the most important sermon that could ever be preached. C'est plus important qu'un sermon qui serait prêché. Right? D'accord? We may preach sermons. C'est le plus important, c'est plus important. We may profess to be Christians. Nous pouvons déclarer être des chrétiens. We may profess to have a high spirituality. Nous pouvons professer avoir une spiritualité élevée. We may profess to teach much truth. Nous pouvons déclarer, enseigner beaucoup de vérité. But if our family is messed up, Mais si notre famille est en désordre, then the question might be asked, la question doit être posée. what is the truth doing for you? Qu'est-ce que la vérité produit en vous, fait en vous? People in the world, Les personnes dans le monde, they have a right ils ont le droit to ask us, de nous poser la question. what is Christianity doing for you? Qu'est-ce que la religion chrétienne produit dans votre vie? Right? N'est-ce pas? I mean, we go around, we pass out literature. Nous Right. allons, nous sortons, nous distribuons de la littérature. We do seminars. Nous faisons des séminaires. We do this too. Our ministry does this too. Et mon ministère aussi Right. fait la même chose. We travel around preaching. Nous voyageons, nous prêchons. And what are we telling people? Mais que disons-nous aux gens? Like, we have the truth. Nous avons la vérité. Give your heart to Jesus. Donnez votre cœur à Jésus. Jesus, He's coming soon. Jésus revient vite. Right? N'est-ce pas? Let's get ready. Il faut être prêt. And so people in the world, Mais les personnes dans le monde, they have a right to ask us, ils ont le droit de nous poser la question. okay, well, I'm listening to you. Ok, je vous écoute. So all this that you're telling me, Donc tout ce que tu es en train de me dire, how is it helping you? comment cela agit-elle dans ta vie? And if our answer, Et si nous répondons, well, it's not helping me. non, cela ne m'aide pas, I have a bad marriage. j'ai un mauvais mariage, My children are worldly. mes enfants sont rudes, I have no peace in my heart. sont dans le monde, je n'ai pas la paix dans le cœur. Then why would somebody want that? Alors pourquoi quelqu'un d'autre voudrait cela? Is this honest? C'est honnête. I'm talking to all of us here. Je parle pour tout le monde ici. Okay? So Christianity Donc le christianisme, la chrétienté, is not just what we say, ce n'est pas simplement ce que nous disons, it's who we are. c'est qui nous sommes. You see the difference here, friends? Vous voyez la différence ici, mes amis? So, may I make a suggestion? Puis-je vous soumettre quelque chose? So for all of us, Parce que ça concerne nous, tout le monde ici. okay, including myself. Moi incluant. Hein. Before we start preaching to other people, Avant de commencer à prêcher aux autres, let's practice it in our homes first. pratiquons cette vérité dans nos foyers premièrement. Amen. Does that sound good? Est-ce que c'est bon? Ça vous semble juste? Are you willing to do that? Are you willing to do that? Est-ce que vous êtes consentant à faire cela? I am, Moi je le suis. because I'm not willing to preach to others Parce que je ne veux pas prêcher aux autres and have my own family be lost. et que ma propre famille soit perdue. This does not make sense. Parce que ça n'a aucun sens. Could you imagine this? Vous pouvez imaginer cela? I go to the gates of heaven, Je vais aux portes du ciel. I tell the Lord, Je dis au Seigneur, Lord, Seigneur, there's thousands of people I brought to you. et il y a des milliers de personnes que je t'ai Look at all these people amenées. I baptized. Regarde toutes les personnes que j'ai baptisées. And the Lord asked me one question. Et le Seigneur me pose une seule question. Where is your flock? Où est ton foyer, ton troupeau? Where is your beautiful flock? Où est ton troupeau merveilleux? Where is the flock that I gave to you? Quel est le troupeau que je t'ai donné? Où est le troupeau que je t'ai donné? What can I answer? Que pourrais-je lui répondre? Well, Lord, I neglected them Oh Seigneur, je les ai négligés so I could work for others. afin que je puisse travailler pour les autres. And we have to realize something, friends. Et il nous faut réaliser quelque chose, That mes amis. when God gives us children, Quand Dieu nous donne, nous confie des enfants, they don't belong to us. ces enfants ne nous appartiennent They pas. belong to Christ. Et ces enfants appartiennent à Christ. And He has loaned them to us. And if Loaned.
He's given them temporary. Et il nous les a donnés, il nous les a confiés pour un petit instant. And He's done that so that we can raise them for Him. Et il nous les a confiés afin que nous puissions les éduquer, mais pour lui. Matter of fact, very quickly, Psalm 127. Lisons le psaume 127. 127, le psaume 127. Let me just read this to you very quickly. Lisons ce psaume très rapidement. Psalm 127, verse 3. Le verset 3, le psaume 127. The Bible says this. La Bible nous dit ceci. Now, friends, this is an encouragement for us. Et ça, mes amis, c'est un encouragement pour nous. God is not trying to discourage us. Dieu ne cherche pas à nous décourager. He's trying to give us courage that we can do our duty correctly. Il veut nous donner du courage afin que nous puissions accomplir nos devoirs de façon juste, correcte. The Bible says in Psalm 127, verse 3, La Bible nous dit dans le psaume 127 au verset 3, Lo, children are an heritage of the Lord, and the fruit of the womb is His reward. Voici les enfants sont un héritage du Seigneur, et le fruit de l'utérus est sa récompense. So notice this, children are an heritage of who? Donc notez cela, les enfants c'est l'héritage de qui? The Lord's heritage. Ils sont l'héritage du Seigneur. Okay, so our children are only given to us for a short time. Nos enfants nous ont été donnés, confiés pour un laps de temps court. And it's for the purpose that we might raise them for Christ. Et dans le seul but de pouvoir les éduquer pour Christ. If we do not educate our children, Et si nous n'éduquons pas nos enfants, Satan will educate our children. c'est Satan qui va les éduquer pour nous. Okay? And he's a very active foe. Et il agit de façon, il agit très rapidement. If you are not careful to guard the influences of your children, Si vous n'êtes pas vigilant et vous mettez pas vos enfants sous l'influence divine, they will make inappropriate associations, inappropriate friends. et ils vont avoir donc des relations amicales inappropriées. And Satan will educate each other, the children. Et each là, other. Satan va éduquer les enfants, les deux clans. Satan is educating our youth Satan est en train d'éduquer nos jeunes through music, à partir de la musique, through entertainment, des jouets, des jeux, through cartoons, des dessins animés, through television, par la télévision, through fashions, à travers la mode, through public schools. par les écoles publiques. There's almost nowhere you can escape now. Et maintenant, il n'y a nulle part où on peut y échapper. As Christians, En tant que chrétiens, we have it very difficult in society today. nous avons une vie difficile dans la société maintenant. The only place we have left Le seul endroit qui nous est qui est protégé, is in our homes. c'est notre foyer. Even in the church, Parce que même dans l'église, it's dangerous. ça peut être dangereux. Because not all the children in church are spiritual. Parce que ce n'est pas tous les enfants dans l'église qui sont spirituels. Because not all the parents are Parce que spiritual. ce ne sont pas tous les parents qui sont So spirituels. the only hope we have left La seule espérance qui nous reste, is to protect your children c'est de protéger nos enfants and to educate them inside the et house. de les éduquer à l'intérieur du foyer. Spend time with them. Passer du temps avec eux. Teach them what is right and wrong. Enseignez-leur ce qui est juste et ce qui est mauvais. Enforce wise rules. Mettez en place des règles. We justes. do not have much time. Nous n'avons pas beaucoup de temps. You understand this, Vous friends? comprenez cela, mes amis? And the best time to educate children, Et le meilleur temps pour éduquer les enfants, what age do you think is the best age? quel est l'âge le plus adéquat pour éduquer les enfants? 0 à 3 ans. 0 à 3 ans. 0 to 3. The younger the better. Plus ils sont jeunes, mieux c'est. That's right. We're told the spirit of prophecy is very clear L'esprit de prophétie est très clair. that the child's character Que le caractère de l'enfant is already formed est déjà formé by the time they're 3 years old. jusqu'à ce qu'ils aient 3 ans. If you À do 3 ans, le caractère de l'enfant est déjà formé. if you do not teach them self-control Si vous ne leur apprenez pas la maîtrise de soi, when they're very, very young, quand ils sont très très jeunes, it'll be much more difficult to control them later. ça sera très très difficile de les contrôler après. The longer you wait, Plus vous attendez, the harder it gets. plus dur cela sera. Now, let me explain something very quickly. Laissez-moi vous expliquer quelque chose de très rapidement. It is even more important Il est très important to même pay attention to your boys de porter une attention particulière aux garçons even than the girls. que par rapport aux filles. Let me explain why. Laissez-moi vous expliquer pourquoi. It's the way that the brain is formed. C'est la façon dont le cerveau est formé. Women Les femmes tend to be more spiritual than men.
ont tendance à être plus spirituels que les hommes. Okay, this is just the facts. Ça, c'est un fait. This is why you usually see more women in church. C'est la raison pour laquelle nous voyons plus de femmes dans It's usually l'église. the wives that are very interested in spiritual things. Généralement, ce sont les femmes qui Okay. sont plus intéressées dans Here's the l'église, reason why. dans les choses spirituelles. La raison pour laquelle est Because celle-ci. something happens in a boy's brain Parce que quelque chose se produit dans le cerveau des garçons by the time they hit 12 years old. durant la période de temps Okay. jusqu'à ce qu'ils atteignent l'âge de 12 ans. And I'm just going to explain. This is just physiology. This is Ça, how c'est de brain la works. physiologie, c'est la façon dont notre cerveau fonctionne. The way that God made a woman's brain La façon dont Dieu a formé le cerveau de la femme, is the woman's brain works together. que le cerveau de la femme travaille ensemble, les deux parties. This is why women can oftentimes do many things at once. C'est la raison pour laquelle les femmes peuvent faire plusieurs choses en même temps. Women tend to think a lot deeper. Les femmes ont tendance à réfléchir plus en profondeur. That's why the emotions tend to also be the emotional part of the brain and the thinking part of it. Everything works together. Tout travaille ensemble, la partie émotionnelle, la partie de réflexion aussi. Now this is God's design. C'est de cette façon que Dieu l'a conçu. Men's brains work differently. Le cerveau de l'homme fonctionne différemment. Men tend to compartmentalize information. L'homme va compartimenter les informations. They put certain pieces of information in certain parts of the brain. Ils vont prendre certaines informations et ils vont la mettre dans une certaine partie Okay. du cerveau. And usually one thing works better at a time. Et une chose fonctionne très bien en même temps. Une Now- chose à la fois. This is God's design. Parce que c'est comme ça que Dieu l'a conçu. Because men tend to specialize in one thing. Parce que les hommes vont se spécialiser dans une seule chose. Okay? This is why men tend to make better mechanics. C'est pourquoi les hommes ont tendance à être bons dans la mécanique. They tend to be better chefs. Not cooks, but I'm talking when they specialize. Oui, je parle pas je parle de quelque chose dans lequel ils vont se spécialiser, donc la mécanique, la cuisine. They tend to drive better. Ils ont tendance à conduire mieux que les femmes, Because that part of the brain parce que cette partie du cerveau focuses on that one thing. est concentrée que sur une seule chose. Anybody ever heard the phrase, men have a one-track mind? L'homme n'a qu'une seule façon de penser. Yes. You know what I'm talking Vous about? avez déjà entendu ça? Men think like one way, Les hommes pensent que d'une seule façon, right? And the women are thinking of all sorts of things. et la femme, elle va penser à plusieurs choses. Okay? Now this is why when a man has a stroke, Stroke. – C'est pour ça, lorsque l'homme a une attaque, he will usually lose forever the ability to speak, il va perdre pour toujours la capacité de parler or maybe the ability to have other functions, ou la capacité d'autres fonctions, okay, because that part of his brain died. parce que cette partie de son cerveau est morte. A woman, Mais une femme, after a stroke, après une attaque, it's a lot easier for her to learn how to speak, learn how to walk, il est plus facile pour elle donc de réapprendre à parler, à marcher, because she stores information in different parts of her brain. parce qu'elle a stocké les informations dans plusieurs parties de son Now let cerveau. me explain how this works with boys and girls. Et laissez-moi vous expliquer comment cela fonctionne avec les petites filles et les petits garçons. All right? We have spiritual parts of our brain, Nous avons une partie spirituelle dans notre cerveau. and we have intellectual parts of our Et brain. nous avons également une partie All intellectuelle. right? We have the left and right hemispheres. Nous avons l'hémisphère droit et gauche. Then we have the gray matter in between. Et après, au milieu, nous avons Women's la brains, matière grise. yeah. La matière grise. So women's brains Donc le cerveau des use hommes, both sides des femmes utilisent les deux parties all the time. en même temps. It's much easier. Donc c'est plus facile. Boys, Les garçons, par when they're contre, small, quand ils sont petits, they use the left brain a lot. ils utilisent la partie gauche du cerveau. Excuse me, the right brain a lot. La partie droite du cerveau, beaucoup plus. This is where the spirituality Donc is. c'est là que se situe la It's where the spiritualité, emotions are. l'émotion, It's where the creativity la is. créativité, The artistics. l'art. That's why when little boys are small, C'est pourquoi lorsque les petits garçons sont les petits garçons, they love to color. ils aiment les couleurs, They love to do everything their sisters do. ils aiment tout ce que les filles, leurs sœurs Right. font.
The left side of the brain La partie gauche du cerveau, is the more intellectual, c'est la partie la plus intellectuelle, the analytical, la partie analytique, reason. de raisonnement. Okay? And right about the age of 12 or 13, Et à partir, quand ils atteignent l'âge de 12 ans ou de 13 as ans, boys start hitting puberty, là, les garçons rentrent dans l'âge de la puberté, their brains start to shift from going to the right to the left. leur cerveau, là, ça passe de la partie droite à gauche. And they start becoming much more interested Ils deviennent plus intéressés in certain things they're very interested in. dans certaines choses pour lesquelles ils sont très And right around that age, right around 12 years old, Et à partir de 13 ans, right around 12 years old, à partir de 12 ans, boys will start losing interest in spiritual things. les garçons vont commencer à perdre leur intérêt sur les choses spirituelles. Okay? And unless À moins, we've taken time to develop the spirituality in them when they're small. à moins que nous prenions du temps à développer cette partie spirituelle avec eux quand ils sont petits. Are you understanding this? Vous le comprenez? Are you getting this? Vous comprenez? This is why after boys hit teenage years, C'est pourquoi une fois que les enfants sont ados, if they have not learned to love God when they're young, s'ils n'ont pas appris à aimer Dieu lorsqu'ils étaient petits, if they've not learned character development, s'ils n'ont pas appris à développer leur caractère, lessons of love, pardon, lessons of love, les leçons d'amour, how to be gentle, comment être gentil, how to be courteous, comment être courteous, courtois, how to be respectful, respectueux, how to be spiritual. comment être Once they hit spirituel. right around 12 or 13, Quand ils arrivent à l'âge de 12 ou 13 it ans, becomes much more difficult for them to do cela this. devient très très difficile pour eux de faire And cela. the older they get, Et plus ils grandissent, the more they don't want anything to do with God. plus ils n'ont pas du tout envie d'avoir affaire avec So we les have choses to take time spirituelles. with our children. C'est la raison pour laquelle il nous faut passer du temps When avec they're nos enfants young. quand ils sont petits. You understand this? Vous comprenez cela? You understand this? Vous le comprenez? It's a life and death issue, brothers and Et sisters. ça, c'est une question de vie ou de mort, mes frères. And if our children are lost, Si nos enfants sont perdus, guess who's going to be accountable? devinez qui sera tenu pour responsable? Parents. Les parents. Because we've neglected our responsibility. Parce que nous avons négligé notre responsabilité. All right. So, I want to offer you some words of encouragement. J'aimerais vous donner des paroles d'encouragement, If you still have small children, parce que vous avez des enfants intelligents. take time with them. Passez du temps avec eux. If you don't take time with them, Si vous ne passez pas du temps avec vos enfants, the devil will. le diable, lui, passera du temps avec eux. If you have older children, Si vous avez des enfants plus grands, nothing is too hard for God. rien n'est impossible à Dieu, ou trop dur pour Dieu. The first thing you need to do, though, La première chose qu'il vous faut faire, is you need to pray and ask God for forgiveness il vous faut prier, demander à Dieu pardon, for neglecting your responsibility. d'avoir négligé votre responsabilité. And then you need to repent. Et il vous faut donc vous repentir. And then you need to apologize to your children. Et il vous faut vous excuser vis-à-vis de vos enfants. And then you need to change what you're doing. Et il vous faut donc changer ce que vous faisiez. If your children are still in your home, Si vos enfants sont encore dans votre foyer, if you're the parent, si vous êtes les parents, you still have the right vous avez encore le droit to make rules. d'établir des règles. Because it's your house. Parce que c'est votre maison. It's not their house. Ce n'est pas leur maison. Do you understand that? Vous comprenez cela? It's your house. C'est votre maison. You pay the Vous bills. payez les factures. You buy the food. Vous achetez la You nourriture. buy their clothes. Vous achetez leurs vêtements. They need to do what you say. Donc ils doivent faire ce que vous leur dites de faire. Or they need to leave and get their own Ou house. bien s'ils ne sont pas contents, ils partent, ils prennent leur propre maison. And by the way, Et, the only way to gain respect from your children la seule façon d'obtenir le respect de vos enfants, is to have rules. c'est d'avoir des règles. The best way to lose your children's respect, La meilleure façon de perdre le respect de vos enfants, don't make them listen to you. Don't ne- have any rules. n'ayez pas de règles et faites en sorte qu'ils ne vous obéissent pas. Let them do what they want. Laissez-leur faire ce qu'ils veulent. You know what they'll do? Vous savez ce qu'ils vont faire? After a while, Après un certain temps, they'll learn to look at you. ils vont vous regarder, Say, ils vont faire my mom, she doesn't really mean what she says. Maman, elle ne sait pas de quoi elle parle, ce qu'elle dit, voilà. My dad, Mon père, you don't really mean what you say. ce que tu dis,
tu ne le réalises pas, quoi. And they learn how to manipulate the parents. Et ils ont l'art de manipuler leurs parents. And they learn how to get whatever they want, just do a little bit and try to get around this way and that way. Et quand ils veulent quelque chose, ils savent faire quelques petites choses là pour obtenir votre faveur. And if it's your house, Mais si c'est votre maison, you cannot allow that to happen. vous pouvez faire en sorte que cela ne se produise You're pas. responsible. C'est votre responsabilité. Now, if you've neglected your Si responsibility, vous négligez maintenant votre responsabilité, and now your children are out of the house, donc vos enfants, lorsqu'ils seront de la maison, before you pray for your children, avant que vous ne priez pour vos you need to enfants, ask God for forgiveness first. il vous faut donc demander à Dieu pardon. And you need to apologize to your children. Il vous faut leur demander pardon à vos You may enfants. have adult children Peut-être que vous avez des enfants qui sont that are in the adultes, world. qui sont dans le monde. You need to take that phone, Vous prenez votre you téléphone, need to call them up, il vous faut les appeler you need to talk to them. et il vous faut leur parler So, you know what, I apologize. et leur dire excuse-moi. I neglected my responsibility when you were young. J'ai négligé ma responsabilité lorsque tu étais jeune. And now you're in the world. Et maintenant tu es dans le monde. I've asked God for forgiveness. J'ai demandé à Dieu déjà pour le pardon. There's nothing I can do anymore, Il n'y a plus rien que je ne puisse but faire. I've asked God to forgive me. Mais j'ai demandé à Dieu de me And I pardonner. want you to know, my son, Et je voudrais que tu saches, mon fils, or I want you to know, my daughter, ou j'aimerais que tu saches, ma fille, that I've asked God for forgiveness, que j'ai demandé à Dieu pour le pardon and now I'm going to pray for you. et que je vais prier pour toi. And now it's up to you. Et maintenant, cela est c'est ta responsabilité. And now I'm no longer accountable for your behavior as an adult. Maintenant, je ne suis plus responsable de ton comportement parce que tu es un And if adulte. you're lost, Et si tu es perdu, it's your choice. c'est ton choix. But I'll be praying for you. Mais je prie pour toi. I love you. Je t'aime. Amen. Amen. So, brothers and sisters, Donc, frères et sœurs, don't wait till that time. n'attendez pas jusqu'à que ce moment n'arrive. Okay? I see a lot of little children here. Je vois beaucoup de petits-enfants ici. God has given you a wonderful privilege. Dieu vous a donné un grand privilège. If you have small children, Vous avez des petits-enfants. He's giving you a wonderful opportunity Il vous donne une très bonne opportunité to raise that son, d'éduquer ce fils, to raise that daughter d'éduquer cette fille for the Lord. pour le Seigneur. Amen, brothers and Amen. sisters? All right, so we've been neglecting our responsibility. Nous avons été négligents vis-à-vis de nos Okay. responsabilités. Let's change. Amen? Alors changeons, n'est-ce And pas? by the way, Et ainsi, the change really has to start le changement doit vraiment avoir lieu with the Father. avec le Père. All right? Men need to understand their responsibility. Les hommes doivent prendre conscience et comprendre leurs Now, if responsabilités. you're married, Si vous êtes marié, or you don't have a husband, si vous êtes veuve ou Or vous you n'avez have a pas husband. de mari, or you have a husband that's not doing his responsibility, vous avez un mari qui n'accomplit pas ses responsabilités, then you do the best you can as a mother. alors en tant que mère, accomplissez, faites du mieux que vous pouvez. And do what the mothers back in the Bible did. Et faites ce que la mère fait dans la They Bible. brought their children to Jesus. Elle donc amène les enfants au pied de They Jésus. said, Lord, will you please bless them? Et elle dit, Seigneur, est-ce que tu veux bien les bénir? You remember that? Vous vous souvenez de cela? Did Jesus answer that prayer? Est-ce que Jésus a répondu à cette prière? Yes, he said, suffer the little children to come to me. Oui, il a dit, laissez venir à moi les petits Forbid them enfants. not. Forbid them not. Ah, Don't hold them back. ne les empêchez pas, For car le royaume, of such is the kingdom of car le God. royaume de Dieu. And Jesus laid his hands on them, Et Dieu a posé ses mains sur eux and he blessed them. et les a bénis. So if you're a mother, Donc si vous êtes une mère, bring your children to Christ amenez vos enfants à and Christ ask him to bless them. et demandez-lui de All right? les bénir. And then cooperate with him. Et coopérez avec lui. Ask for his strength every day. À demander à Dieu sa force chaque jour. But if you are a father, Mais si vous êtes un père and you're listening to me in this room, et que vous m'écoutez là and you're a Christian, et que vous êtes chrétien or you claim to be a Christian, ou que vous déclarez être un chrétien, it's not all your wife's responsibility. It is not all your wife's ce n'est responsibility. pas la responsabilité seulement de votre femme. If the men do not take charge of that home, Si l'homme ne prend pas la responsabilité, la charge du foyer, then Satan will take charge of that home. alors c'est Satan qui prendra la charge du foyer. Because God has ordained Parce que Dieu a consacré the man l'homme to protect his family pour protéger sa famille and to be the priest of his et family. pour être le prêtre de cette famille. All right? The mother is not the priest. La mère n'est pas le The prêtre, father's the priest. c'est le père le And if the prêtre. father's not being a priest, Et si le père ne joue pas son rôle de prêtre, Satan will be a priest. Satan, lui, sera le prêtre.
All right, it's your responsibility, men, C'est votre responsabilité, vous les hommes, to protect your family. de protéger votre famille All right, and to gather your family together et de rassembler votre and famille bring them to et Jesus. de les amener à Jésus. You know what I found? Vous savez ce que j'ai trouvé? Oftentimes, divided homes, Souvent dans des foyers divisés, because the man doesn't understand what he's supposed to do. parce que l'homme ne comprend pas ce qu'il est supposé faire. But I found whenever you have a godly man, Mais j'ai aussi trouvé des hommes pieux, a humble man, des hommes humbles, a Christian man, des hommes chrétiens. but he's a strong man. Mais c'est un homme He fort. loves God. Il aime He Dieu. loves his wife. Il aime sa He femme. loves his Il children. aime ses enfants. And he understands his Et responsibility. il comprend sa responsabilité. The wife, La femme, she has no problem submitting to that man. alors à ce moment-là, la femme, elle n'a aucun problème à se soumettre à cet homme. She has no problem. Elle n'a aucun problème. Matter of fact, if women are honest, Si les femmes sont honnêtes, women are longing, they're wanting les femmes veulent, désirent godly men. des hommes pieux. And it's because this is lacking in the home, Et parce qu'il y a un manque, ce manque-là dans les foyers, they have to try to do everything. elles choisissent donc de faire tout. And therefore they become very unhappy. Et à ce moment-là, elles deviennent malheureuses. Good godly man Un homme bon et pieux equals a happy wife. et correspond à une femme joyeuse. I'm being honest, brothers and sisters. Et soyez honnêtes, mes frères. I do ministry all over the place. Je suis pasteur et partout. All right, I've pastored 6 churches. J'ai déjà été pasteur de 6 églises. I've had many church members. J'ai déjà eu beaucoup de membres d'église. When I see my church members coming to church, Quand je vois mes membres venir à l'église, sometimes I see the wife beat up. des fois je vois la femme Not physically, spiritually. qui est accablée physiquement. She looks unhappy. Elle est accablée spirituellement. Elle semble pas heureuse. And she may yell at the children. "Arr!" Et elle parle aux enfants de façon agressive. And she yells at the husband. "Arr!" Et elle parle à son homme de façon agressive. Something's wrong in that home. Il y a quelque chose qui ne va pas dans ce But foyer. I see other homes Mais je vois d'autres foyers with those godly men. avec ces hommes pieux. They love their wives. Ils aiment leurs femmes. They love God. Ils aiment Dieu. And you know what I see? Et vous voyez ce que je vois? Vous savez ce que je vois? I see happy wives. Je vois un visage joyeux. Et une femme joyeuse. I see happy wife and happy children. Donc je vois une femme heureuse et des enfants All heureux. right. So men, Donc les hommes, let's take our responsibility more seriously. Amen. prenons notre responsabilité de façon plus sérieuse, d'accord? Amen. Oh, the women are saying amen. Les femmes doivent dire amen. Amen. I didn't ask the women. C'est les femmes qui ont dit amen, mais je I n'ai asked pas the- demandé cela aux I femmes. asked the men. J'ai posé la question aux hommes. Let's take our responsibility more seriously. Prenons nos responsabilités de façon plus sérieuse, les hommes. Amen. Amen. All right. I hear some men's voices now. Là, j'ai entendu des hommes, des voix d'hommes. All right. Well, I think my first lecture's over. Je pense que ma première prédication est finie. Il me reste combien de temps, Harlon? 15 minutes. I have 10 Et on minutes. peut prendre 15. All right. You know what, though, brothers and sisters? Brothers and Vous sisters, savez, mes frères et sœurs, I think this was more important to talk about today. et vous savez, mes frères et sœurs, je pense que ce sujet était plus important. Oui, amen. You think so? Vous pensez la même chose? Yes. Amen. I could talk about all this, Je devais parler des numériques. talk about all these numbers, J'ai parlé de tous ces chiffres, and all these de ces prophecies, prophéties, and all these beasts. de toutes ces bêtes. You say, amen, Vous répondiez Amen. and you're on your way to hell. Et vous étiez peut-être sur le chemin de l'enfer. We need the intellectual Il nous faut l'intellectuel and the spiritual. et le spirituel. Did you miss the whole point all week? Did you miss the whole point? Si vous avez loupé ce point-là, cette semaine, Chalzon, la vision Charzon Mare. et la vision Marie. We need the intellectual. Il nous faut la partie intellectuelle, But brothers and sisters, mes frères et sœurs. we need the spiritual. Mais il nous faut aussi le spirituel. Yes? Oui. And we need it to be real in our lives. Et il nous faut être vrai dans notre vie. All right? Matter of fact, let me go and give you a scripture.
Laissez-moi vous donner un texte. And then we're going to pick this up in my last talk. Et nous allons parler de cela cet après-midi, ma dernière prédication. I don't mean to disappoint you. Je ne veux pas vous décevoir. I know some of you came to listen to this. Je sais qu'il y a certaines personnes qui sont venues pour écouter But this was more important. mais le sujet que j'ai présenté était plus important. Notice what the Bible says Notez ce que la Bible nous dit dans in the book of Acts chapter 1. Actes au chapitre 1. How many of you want power? Combien d'entre vous veulent la puissance? How many of you want the power of the Holy Spirit? Combien d'entre vous veulent la puissance du Saint-Esprit? Amen. Only a few of you, okay? Seulement quelques-uns d'entre vous. All right. Well, for those of you who do want the power, Pour ceux qui veulent la puissance. notice what the Bible says in Acts chapter 1, Notez ce que dit la Bible dans Acte 1, verse 8. au verset 8. The Bible says in Acts chapter 1, verse 8, Acte 1, verset 8, la Bible nous dit: "But ye shall receive power after that the Holy Ghost has come upon you, and ye shall be witnesses unto me both in Jerusalem and in all Judea and in Samaria and unto the uttermost parts of the earth." Mais vous recevrez la puissance après que l'Esprit Saint soit venu sur vous, et vous serez mes témoins aussi bien à Jérusalem que dans toute la Judée et en Samarie et jusqu'aux endroits les plus reculés de la terre. Now, do you notice what he says there? Vous avez noté ce qui est dit là? We receive power, Nous recevons la puissance. and then you go first to Jerusalem, Donc premièrement, vous allez à Jérusalem, then to Judea, ensuite en Judée, then to Samaria, ensuite en Samarie, and the uttermost parts of the earth. et les autres endroits de la terre. Now, there's a spiritual application for what we've been talking about here. Il y a une application spirituelle sur ce dont nous venons de parler. This teaches us a lesson Cela nous enseigne une leçon. that when we receive the power of the Holy Spirit, Lorsque nous recevons la puissance du Saint-Esprit, it's first of all goes locally, premièrement, elle va localement. right? D'accord? And then it goes wider and wider. Et après, elle s'étend, elle s'étend, elle So s'étend. for the sake of our lecture, Pour notre prédication, Jerusalem, pour notre lecture, là, Jérusalem, that's where they live. c'est là qu'ils vivaient les disciples. So this would be their home. Donc ça doit être leur maison. And they go to Judea. Ensuite, ils ont été en Judée, That's still the land of the Jews. parce que là, c'est toujours le pays des Juifs. That's to the brethren, C'était là où se trouvaient les frères, to the church. l'Église. Then it goes to Samaria. Ensuite, ils vont à Samarie. Samaria were the mixed, they're half Jews. Et là, à Samarie, il y avait c'était une population mixte. Il y avait une moitié, il y avait une partie juive. So these were their relatives, Et donc là, c'est nos parents. but they become mixed with paganism. Et mais les parents, ils ont été aussi à ce moment-là mélangés au paganisme. So for us, Mais pour nous, that will be the other churches, the Protestant churches. ça sera donc other là, Christian les churches. autres chrétiens, les autres églises chrétiennes. And then the rest of the world, Et le reste du monde, that's the heathen. ça c'est le monde païen. So when we receive the Holy Spirit, Lorsque nous recevons le Saint-Esprit, we need to go first. premièrement, We need to take that power il nous faut prendre donc cette to puissance our families, dans notre foyer, our homes, dans notre demeure, where we live. là où nous vivons. Then we need to take it to our brethren. Ensuite, il faut l'emmener à nos frères. That's the church. Ça, c'est l'église. Then we take it to other churches. Ensuite, on l'emmène à d'autres églises. Then we take the gospel to the world. Et ensuite, l'évangile est répandu dans le monde. All right? N'est-ce pas? Okay, so before we do that, before we preach to the world, Avant de prêcher le monde, before we preach to the churches, avant de prêcher l'église, before we preach to our brethren, avant de prêcher à nos frères, let's preach to our home. prêchons dans nos foyers. Amen. You got it? Vous comprenez? So let's close how we opened. Donc, finissons de la manière dont nous avons commencé still have that le quote? meeting. Vous avez toujours cette citation, Foyer chrétien? Having us on page 32. Allons dans la page 32. Let's close as we opened. Donc, finissons de la même façon que nous avons ouvert cette prédication. And let's go ahead and read the entire quote. On va lire la citation entière. I sure hope I didn't waste your time today. J'espère que je ne vous ai pas fait perdre votre temps aujourd'hui. Non, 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 non. Okay, good. Thank you. So this section, Donc, we are to leave. page 32. Oui, yeah, ok. Yes. Mm. Okay? All right, so Okay. she's going to read the section. Ok. All right, so pay attention, okay? Donc, le titre, c'est Influence d'une famille où règne l'ordre. On a dit foyer chrétien. Because after we're done with this, La page 32. we're going to do something together. Donc, après avoir fait cela, cette lecture, on va faire quelque chose ensemble. All right, so she's going to read this, Donc, je vais le lire. and then we're going to pray together. Et ensuite, nous allons prier ensemble.
Okay? Foyer chrétien, page 32, paragraphe 1. I think maybe today we need to pray. Je pense qu'aujourd'hui, il nous faut prier. All right? So let's go ahead and read that. Une famille où règne l'ordre et la discipline témoigne davantage en faveur de la religion chrétienne que tous les sermons qui peuvent être prononcés. Une telle famille fournit la preuve que les parents ont réussi à se conformer aux directives divines et que leurs enfants sont prêts à servir Dieu dans l'Église. De plus, leur influence s'accroît, car à mesure qu'ils transmettent, ils reçoivent pour transmettre davantage encore. Le père et la mère trouvent en leurs enfants des aides qui apportent à d'autres les enseignements reçus au foyer. Le milieu dans lequel ils vivent en bénéficie, puisqu'ils s'en trouvent enrichis pour le temps et pour l'éternité. Toute la famille s'est engagée au service du Maître, par son pieux exemple. Ses semblables sont encouragés à être fidèles et loyaux envers Dieu, dans les contacts qu'ils entretiennent avec l'admirable troupeau de Dieu. La plus grande preuve du pouvoir de la religion chrétienne qui puisse être offerte au monde est la présence d'une famille où règne l'ordre et la discipline. Une telle famille constitue plus que toute autre chose un argument en faveur de la vérité, car elle est un vivant témoin de la puissance effective de cette vérité dans le cœur humain. Le genre de piété d'une famille se reconnaît au caractère qui se forme dans son atmosphère. Les actes parlent plus fort que les belles professions de piété. Notre devoir en ce monde consiste à savoir quelles vertus nous pouvons recommander à nos enfants et à nos familles pour leur permettre d'avoir une influence sur d'autres familles. De cette manière, nous exerçons une action éducative, bien que nous n'ayons aucune possibilité de parler en chair. Une famille bien ordonnée et bien disciplinée est plus précieuse devant Dieu que l'or fin, même que l'or d'Ophir. Amen. Foyer chrétien, page 32. Shall we pray? Prions. Our dear Heavenly Father, Notre cher Père Céleste, we thank you for being a good God. nous te remercions d'être un Dieu bon. And you allow us to call you Father Tu nous permets de t'appeler Père, because you are our heavenly parent. parce que tu es notre parent céleste. Our relationship with you Notre relation avec toi should be reflected in the home, doit être reflétée au sein de nos foyers, in our relationship with our children. dans nos relations avec nos enfants. I want to ask and pray today J'aimerais te demander, te prier aujourd'hui, that you would forgive us for our sins que tu puisses nous pardonner pour nos péchés and forgive us as parents et que tu puisses nous pardonner en tant que for parents neglecting this great responsibility. d'avoir négligé cette grande responsabilité. Perhaps we haven't known before. Peut-être nous avons Perhaps we have not known these things. peut-être nous n'avons pas été conscients de ces choses, But today we've learned a different way. mais aujourd'hui nous apprenons différemment. We've learned a better way. Nous apprenons d'une meilleure façon. And we want to pray for your help. Et nous voudrions te prier pour avoir ton aide. Lord, we love our children. Seigneur, nous aimons nos enfants. We want them to be saved. Nous voulons qu'ils soient sauvés. And we ask that you would give us wisdom. Et nous te prions afin que tu puisses nous donner de la sagesse, Give us courage de nous donner du courage to know how to train them correctly pour que nous puissions savoir comment les éduquer de façon correcte. and to have wise rules in the home. Et d'établir des règles sages dans nos foyers. I pray for the men, Je prie pour les hommes, those in this room ceux qui sont dans cette who are pièce, husbands and fathers. ceux qui sont pères et maris. I pray that you would teach us as men. Je prie pour que tu puisses nous enseigner, nous qui sommes des hommes, Teach us our responsibility. que tu puisses nous enseigner nos responsabilités. Help us to have courage, Aide-nous à avoir du courage, to be able to be the priest of our home, d'être capable d'être le prêtre de nos maisons, to provide for our home, de fournir, de donner ce qu'il faut pour nos maisons, to protect our home, de protéger nos maisons, to love our wives, d'aimer nos femmes, to notre femme, support them, de la soutenir and to be there for our children. et d'être présent pour nos enfants, To actually spend quality time with our children de passer, d'avoir des moments de qualité avec nos so that we can enfants, instruct them afin que nous puissions les enseigner, les former, and be teachers in the home. les instruire et être des enseignants au sein de nos foyers. Forgive us as men for our neglect. Pardonne-nous en tant qu'hommes pour cette négligence. And I also pray for the wives and mothers, Et je prie aussi, Seigneur, pour les femmes et les mères, that you would give them encouragement. que tu puisses leur donner du courage. Many mothers are tired.
Beaucoup de femmes de mères sont fatiguées. And they're discouraged. Elles sont découragées. And I pray that you would speak words of peace to their hearts. Et je te prie afin que tu puisses prononcer des paroles de paix dans leur cœur. That you would teach them that in Jesus is their strength. Que tu leur enseignes que Jésus, c'est leur force. And I pray that the mothers would take their children to Jesus. Et je prie pour que ces mères puissent prendre les enfants et les amener à Jésus. And to ask the Savior to bless them. Et qu'elles demandent au Sauveur de les bénir. And then I pray that you would give them strength and courage Et je prie, Seigneur, pour que tu puisses donner à ces mères la force et du courage. to fight the good fight of faith. De combattre le bon combat de la foi. Give them wisdom to know how to train the children. Donne-leur de la sagesse pour qu'elles puissent savoir comment éduquer leurs enfants. Give them patience. Donne-leur de la patience. Because oftentimes the children can test them. Parce que souvent les enfants peuvent les tester. Help them to know how to have rules. Aide-les à avoir des règles. And to wisely enforce the rules. Et sagement, de façon sage, de mettre en place ces règles. And forgive them as well. Et pardonne-les également. For oftentimes falling short. Parce que... Because oftentimes they have fallen short as well. Parce que souvent elles ont baissé les épaules aussi. So Father, help us as husbands and wives. Seigneur, aide-nous en tant que mari et femme. To be patient with each other. D'être patients les uns avec les autres, l'un avec l'autre. And to make a commitment. Et de prendre un engagement. To work together. De travailler ensemble. But I pray for our children. Mais je prie pour nos enfants. That you would rebuke Satan. Que tu puisses réprimander Satan. For God of heaven, Satan is trying to kill our children. Parce que Dieu du ciel, Satan cherche à tuer nos enfants. Satan is trying to destroy their souls. Satan cherche à détruire leur âme. And I pray that you would please help them to have an interest in spiritual Et things. Seigneur, je te prie, s'il te plaît, afin qu'ils puissent avoir un intérêt pour les choses spirituelles. Help us to do our part. Aide-leur à faire leur partie. But please, Lord, after we've done everything that we can do, Mais Seigneur, aide-nous à faire notre partie, mais après que nous ayons fait tout ce qui est en notre pouvoir, may you do that which we cannot do. puisses-tu faire ce qu'il n'était pas possible pour nous de faire. And I pray that you would convert their souls. Et je prie, Seigneur, pour que tu puisses convertir leur âme. So Lord, we thank you for this day. Seigneur, nous te remercions pour cette We journée. thank you for time to talk Nous te remercions de ce temps de parole que tu nous as donné. as a family of God, En tant que famille de Dieu. as fellow brothers and sisters in Christ. Entre frères et sœurs en Christ. And I pray that you would bless us as we go from here. Et je te prie afin que tu puisses nous bénir. Help us to go with a new commitment Aide-nous à repartir d'ici avec un nouvel engagement. to work for our family's salvation. Afin de pouvoir travailler pour le salut de notre To famille. work first in Jerusalem, De travailler premièrement à Jérusalem. and then to go to Judea, Et ensuite aller dans Judée, to our brethren, vers nos frères. and then to go to Samaria, Et ensuite d'aller à Samarie, to the other churches, vers les autres églises. and then to go to the world, Et ensuite aller dans le monde. that we might preach the gospel. Afin que nous puissions prêcher So, l'évangile. Father, we thank you for hearing these Donc, prayers. Seigneur, nous te remercions d'avoir entendu cette prière. May your angels fill this place. Que les anges puissent être présents dans ce And grant lieu. us your blessing and peace. Et accorde-nous ta paix et ta bénédiction. In Christ's holy name. Dans le nom saint de Christ. Amen. Amen.